אין די תקופה פון די ראשונים there was א זמן that was known as ארבע השבויים, די פיר געפאנגענע. ס'איז געווען פיר פון חכמי ישראל וואס זענען געפארן אויף א שיף פאר הכנסת כלה, מען האט זיי געפאנגען דורך די שיף פלאטע, דורך די pirates, אראבער וואס זענען דעמאלטס געווען אין קאנטראל אין שפאניע, און די אייבערשטער האט צוגעפירט אז מען האט זיי פארקויפט צו פיר אנדערע מדינות פאר עבדים, מען האט זיי אויסגעלייזט דארטן, די אידישע געמיינדעס האבן זיי דארטן אויסגעלייזט, עס איז געווען די רפואה פאר די מכה, ווייל די תורה אין בבל איז געווארן שוואכער און שוואכער און שוואכער, דורך דעם וואס זיי זענען געווען אין פיר אנדערע מדינות, האט מען פארשפרייט די תורה אויף, עס איז געבליבן א קיום פון די תורה הקדושה. איז איינער פון די פיר האט געהייסן ר' שמריה בן אלחנן, אים האט מען אויסגעלייזט אין אלכסנדריה פון מצרים, ער איז געווארן ראש ישיבה דארטן. דער צווייטער האט געהייסן רבינו יחישאל, ער איז געווען דער טאטע פון רבינו חננאל, און ער איז אויסגעלייזט געווארן אין אפריקע און האט דארטן אויפגעשטעלט א ישיבה. דער דריטער האט געהייסן רבינו משה בן חנוך, מען האט אים אויסגעלייזט אין קארדאווע, קארדאווע איז אין ספעין, און קיינער האט נישט געוואוסט אז ער איז א חשוב'ער איד, ער האט זיך נישט אהערגעשטעלט אלס א חשוב'ער איד, ער האט געאקט ווי א זייער פשוט'ער איד, מען האט אים געגעבן די דזשאב צו זיין שמש אין בית מדרש. ערלעדיגט. די פערדע ווייסט מען נישט ווער ס'איז געווען, it's not known. אין קארדאווע האט די קהילה צוזאם געקומען צו הערן א דרשה פון די דיין הגייסן ר' נתן. האט אמאל גערעדט א סדר פון די עבודה פון יום כיפור ממש ווי מען האלט יעצט, און ער האט געזאגט ס'דא א תוספתא אז ווען די כהן גדול האט געשפריצט די בלוט ביי אין די קודש קדשים שטייט על כל הזויה טבילה, פאר יעדע שפריץ איז געווען א טבילה. האט ר' נתן געזאגט אז יעדע מאל פאר די כהן האט געשפריצט זיין פינגער אויף די קודש קדשים האט ער זיך גע'טובל'ט נאכאמאל על כל הזויה טבילה. רבי משה איז דארט געזעצן, אזוי ווי א פשוט'ע איד, די שמש פון בית מדרש, און ער זאגט גראדע, די שמש אין בית מדרש אין בעלז בית מדרש אין וויליאמסבורג איז געווען רבי שלמה הכהן גראס, דער גרויסער בעלזער דיין, דער main דיין פון בארא פארק, ער האט אנגעהויבן זיין career, געדארפט צאלן די bills, איז געווען שמש אין בית מדרש, געלערנט יומם ולילה, און אזוי איז ער געווארן די אפיציעלע main רב פון בעלז אין בארא פארק, so די שמש איז נישט אזא low זאך. אבער על כל פנים איז דארט רבי משה דארטן געזעצן, און ער האט געפרעגט א קשיא, אויב יעדע מאל האט מען זיך גע'טובל'ט פאר יעדע שפריץ, קומט אויס במשך יום כיפור האט מען זיך גע'טובל'ט multiple multiple times, אונז ווייסט מען וויפיל מאל האט זיך די כהן גדול גע'טובל'ט יום כיפור? פינף מאל, צען מאל קידוש ידיים ורגליים, פינף מאל, so וויאזוי קען זיין על כל הזויה טבילה, it doesn't make sense אז דאס מיינט זיך טובל'ן. האט ער, I don't know, but טאמער דו ווייסט א תירוץ זאג דו. אזוי האט ר' נתן אים געזאגט. האט ער געזאגט אז based אויף די גמרא, אויף יעדע זריקה דארף מען איינטונקען די פינגער separately אין די בלוט, קענסט נישט נעמען איין שפריץ נאך א שפריץ נאך א שפריץ אן אריינלייגן די פינגער נאכאמאל. על כל הזויה יעדע מאל דו שפריצט די בלוט זאלסטו איינטונקען די פינגער. און די עולם איז מורא'דיג נתפעל געווארן, ס'איז געווארן א רעש. מ'האט געפרעגט קשיות וואס האט זיך אנגעזאמלט א לאנגע צייט קייט וואס די רב האט נישט געוואוסט, די דיין האט נישט געוואוסט, און ער האט אלעס געענטפערט בטוב טעם ודעת. ס'איז געווען סוף שיעור, געווען עטליכע מענטשן וואס האבן דארטן געווארט, זיי האבן געהאט דין תורות, זיי האבן געווארט די רב זאל פסק'נען, און האט רב געזאגט גיי צו דער ר' משה זאל ער פסק'נען, ער איז דער רב איך ווער די שמש מ'האט flipping seats און געטוישט. נאר עס איז געווארן א גרויסע פאמפעראמפע דער ר' משה איז געווארן דער רב, עס איז געווען א די אויסגעלייזטע איד, די גוים האבן אויך אנגעהויבן רעדן דערוועגן, די pirates האבן געהערט דערפון, זענען זיי צוריק געקומען זאגן האלא we sold you this ר' משה פאר regular citizen price, אונז דארפן האבן א rabbi price, אונז דארפן האבן אסאך מער, אונז דארפן האבן צוריק מער געלט, עס איז געווארן א גאנצע שערוריה. און מ'איז געגאנגען צו די קעניג, מ'איז געגאנגען צום קעניג פון שפאניע און געזאגט אז. ס'איז א asset פאר די government אז ער זאל דא זיין אין די מדינה, ממילא make sure די pirates lay still, באדער נישט ריאן, און אזוי געווען, אבער דאס איז די על כל הזויה טבילה איז דא די מקור פון די מעשה.